Bimisita dagiti estudyante ken faculty members iti Baylor University sa Jet, Texas, USA. Nga indalwan ni Assistant Director for Missions nga ni Miss Sarah Nelson. Nga napan nag-courtesy visit ken ni MMSU President Virgilio Julius Manzano. Iti delegasyon ket agda mga adda ditoy Ilocos Norte para iti 2026 mission tour ang napauluan iti Philippine Healthcare Delivery System Ilocos Norte in Focus. Napasamag na itong aktibidad kapo ti pinangidaulo iti Philippine Nurses Association Ilocos Norte Chapter. Kaspaset iti misyon dagiti estudyante nga kaming ti organisasyon dagiti pre-health ken allied health students ket timulong ken nakikadwa iti PNA Ilocos Norte kas kaming dagiti lokal a profesional iti salunat mangipaay ti serbisyo iti maysang orphanage ken mangitandudo iti kultura dagiti Filipino babaen iti panakipaset iti komunidad. Dagiti affiliating institutions para iti mission ket pakairamanan iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Governor Roque B. Ablan Sr. Memorial Hospital, Shekinah Homes ken ti Solsona Rural Health Unit. Impact Summit ni MMSU President Manzano, tiragsak na may papan kadigiti mabalin ang masangwanan a panagtitinulong iti duwa nga universidad. Partikular iti panagapasayaat kadagiti programa ken pulisiya iti pangnang teripato iti salunat. Dinakamat na pa iti nangato a performance ratings iti MMSU College of Health Sciences ken College of Medicine kadagiti board examinations. Anang paneknek iti nangato nga standard iti universidad iti panangapataod kadagiti dekalidad a healthcare workers. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.